Mech deen dréit däin éiwegt Äis wéi e Koll an uewe steet e Kräiz. Ech hunn och den Eelche vum ville Moossen. Hätten se dech daran net kënnen an d'Sahara schécken? Ma nee, do ass et jo souwisou waarm. De Jaki ass e Struewelpéiter, schwaarz ewéi e schwaarze Péiter. Seng Buuschte verdecke jo säi Kapp, grad esou wéi bei sengem Papp. Bei him gëtt et keen Hannen a Vir, hien huet och kee Grëtz hannert der Stier. Hie ka just schweesse wéi e Bier, wann een da schleeft eist Bierggeschier. Wat solle mir um Basislager? Et këmmert kee sech méi ëm eis. Lo kucke mer ween dee séiersten nach ass vun eis zwee. Wouranner dann? Barara beim Klararammen! Ech geséich dech gär klammen, hihihi. Ech fléien eran, du trëppels. Ma da so mer elo endlech wouhinner mer fléien an trëppelen. Wuer schonn? Op d'Spëtzt vum Mount Everset? Wéi konnt dir zwee iech nëmmen esou en topegt Spillchen ausdenken? Eng Course op d'Spëtzt vum Mount Everest? Dat war net eis Iddi, dat war dem Castor seng ganz eleng. Ech duecht, deen hätt alt méi Grëtz an der Kopp. En ass schliisslech bei mir am Déngscht. Mat esou engem spatze Gehier. Et ass roueg des Woch, bis elo hate mer nach keng Läich. Chef, ech ka mech net erënneren, datt mir iwwerhaapt scho jee iergend eng Läich zu Gonnereng haten. Och, majo, dann has du alt erëm wärend all deene brisante Mordfäll geschlof. An du, Chef, du has wahrscheinlech erëm eng Papagana gesinn. Papagana? Wat mengs du dann alt erëm domadder? Du weess, ech kann dengen auslännesche Wierder net trauen, meeschtens si se falsch. Ma Chef, da so du mir, wéi et richteg ass. Camille, lauschter mir mol gutt no. Oh kuck, eng Papagana! Ma nee, 't ass eng Fata Morgana. Emmer sinn ech domm. Ech laache mech nach kromm. Daneben Fata Morgana, bla bla bla. Do gesäis du lauter Männercher mat rout a giele bloe Bännercher, déi an der Hëtzt do flimmeren an a gréngen Oase schimmeren. Dat Wuert dat ass sou schwéier. Camille, hues de da lo iergendeppes verstan? Majo, Chef, ech hu verstan, dass du eben ëmmer alles besser weess. Dofir bass du jo och Chef. Oh mei, wat sinn ech elo erféiert? Oh Chef, ech hat geduecht du häss méi staark Nerve wéi esou. Dat ass wells du mech de leschten Nerv kaschs. Da géi du mol lues bei deen Apparat kucken. Deen Ziedel kënnt bestëmmt aus dem Jenseits. Jenseits? Elo gëtt et mir och ëmmer méi ongeheier. Mount Everest. Wat ass dat da fir e Mount? Ech kennen nëmmen de Mount Januar, de Mount Februar. Dat kann dach net sinn! Hal direkt op déi Méint do opzezielen. Lies elo mol weider. Schnoffler an Driibsert. Direkt kommen. De Kueb Castor sëtzt op der Spëtzt a kënnt net méi erof. Rendez-vous um Khumbu. Um Khumbu? Camille, komm, mir maachen eis léiwer sou séier wéi méiglech prett fir op de Khumbu. Du hues ewéi ëmmer Recht. Ech weess net wéini ech fir d'lescht déi Schischong hei unhat. Eieiei, wat déi drécken! Chef, firwat hëls du déi laang hëlze Brieder do iwwerhaapt mat? Do ginn et dach guer keng Piste fir ze fueren a keng Gondelen. Wat hues du eng Ahnung? Sot Här Nuru, Här Gaga, mir musse lo hei e laangen Trekking man. Sot Här Nuru, Här Gaga, lo richt et scho rëm no Curry a Safran. Curry a Safran. Curry a Safran. Mat Curry a Safran, do kann ee villes man. Dat do hate mer jo am Manöver zu Gonnereng geléiert. Ech mengen, deen Dag hunn ech gefeelt. An ech mengen, du hues net nëmmen deen Dag gefeelt. Dat gëtt elo komplizéiert mat de Schischong. An de Flossen. Well mir liewen hei am Himalaya, direkt ënnert dem Dag vun der Welt, kämpfen oft hei mat den Elementer, iwwerliewen, dat ass wat hei zielt. Well mir liewen hei am Himalaya, direkt ënnert dem Dag vun der Welt, kämpfen oft hei mat den Elementer, iwwerliewen, dat ass wat hei zielt. Chef, Maach emol deng Luucht un, et weess ee jo guer net wouhinner een trëppelt. Oh nee, elo ass dat Dénge platt. Wat fir en Déngen? Ma d'Batterie vu menger Luucht. Lo gëtt et mir awer ellen. An der Äiszäit gouf ech gebuer, dunn hunn ech och meng Mamm verluer. Eleng hunn ech mech hei erniert, am Himalaya mech verliert. Wat hutt dir zwee a mengem Räich verluer? Wee bass du? Ech sinn de Yeti an ech beschützen de Bierg virun esouer wéi iech, déi iwwerhaapt näischt hei verluer hunn. Du hues näischt hei verluer, well du stéiers hei bei eiser wichteger Missioun. Schläiche mech an deng Kleeder ran.